Then I missing. Okay. Missing. happen, bring it back to the, to send it back to the service line. So I'm gonna send it back. Yeah. I don't know what they're gonna do with it. Huh? Send back to company. Frankie. Hnangv nor yaac nyei, mborqv daaih caux jienv, jienv wuov caux nqaang cauv daaih nor ndutv, hnangv nor yaac gorngv a'nyungc nor mv baac gorngv mbiauz nor cin-maanc mv nor an. Bun yie gaatv daaih, yie gaatv, yie gaatv, yie gaatv daaih bun mbuo zorqv. Aeqv, longc diuh maah, longc buo diuh, i diuh, i diuh daaih. Yie ganh gaatv hnangv nzunc meih, yie mbuo mborqv funx caux jienv yie mbuo ganh. Mbuo yaac mv jiex ei naaic, mingh naaic, gorngv meih mbuo dingc hnyouv nor, yie caux njoh mbuo ih hnoi wuov mbuo mingh, maiv gaengh koi mbuo mingh ndaangc, mingh koi jauv, yie buatc wuom wuov, wuom dorngx wuov, zuqc yie buatc hnangv bun mbuo nyanc, yie njiec yie buatc maaih norm ndoqv, maaih wuom aac. Njaih naaic dongh meih daaih buonv daaih njaih ninh, ninh daaih lorz wuom aqv. Caux jienv wuov buonv daaih ninh daaih lorz wuom, ninh daaih fapv duqv nduqc horngz zuqc yie njiec deix dorngx naaic yie fangx mi'aqv. Deix njaih naaic, aanx deix ninh daaih bieqc daaih hopv wuom naaic, ninh daaih bueix ndau mi'aqv. Ninh gorngv mingh nziouv deix yie, yie mbuox jienv meih se yie koi jauv aac, mbuo mingh yiem janx nyei jauv naaic mbuo maiv dungx gaatv naaic jauv mingh, mbuo mingh go deix liuz mbuo muonc daaih mingh. Yaac jiex naaiv gaatv duqv jauv njiec zanc zueiz la'bieiv norm dorngx gu'nguaaic nor, maaih jauv njiec lorqc, gaatv duqv taux naaic nor yaac deix ndortv nziouv, cingx njiec taux zueiz jienv nor duqv buonv. Yie mingh lorz wuom wuov, yie mbuo mingh koi lorz wuom wuov. Zuqc nqa'haav nzunc, yaac gorngv daaih, buonv 300. Koi mv mingh taux naaic lorqc, koi duqv yie njiec buatc wuom naaic. Buatc wuom naaic. Before that rock, because you don't want to keep on. Koi mingh taux lorz buatc wuom naaic, mbuo gunv mingh zuov jienv mbuo mangc mv buatc yie daaih, mbuo mangc maah, gengh zeiz hnangv ndau mbuo gengh ndaangc mbuo nor, bungx daaih ndinc wuov gengh. Yie daaih hnangv mbuo nyanc yie njiec bun naaic gengh sen daaih borngz jienv mingh daaih. Dorngx maiv dorngx maaih wuom aqv. Mingh nziouv deix i hnoi mbuo maanc teqv mbuo taamh, maanc koi jienv mingh taux jienv lorz dorngx, mingh hnangv dorngx hlang mbuo lorz dorngx koi jienv mingh lorz dorngx ngamv jienv mbuo mangc gaax mv buatc naaiv daaih. July mingh, July mbuo mingh, June, July mbuo mingh, zaqc jauv saah. Ninh gunv mbietv ziangx aqv. Yie mangc yie jiex yie duqv maaih aqv. Mingh naaiv ga'naaiv ga'buonv i dauh mv zuqc liuz daaih ziangx, congx jien nyei. Congx naaic mv daan buonv i dauh Saturday, congx daaih mv zuqc. Tony ga'naaiv ndongc. Yie gorngv meih mbuo caux yie, yie hnangv nor, yie jiex lorqc. Duqv duqv baac yie mingh, yie hiuv duqv maaih dorngx mbuo mingh. Hnangv nor mbuo lorz buatc dongh nor ndongc haaix mbuo mingh. Nor, gorngv naaic mbuo maaih mbuo jauv-lui yaac mv nangc. Wuov zanc wuov hnoi naaic gengh yietc deix jauv mv maaih faaux aqv. Yie gorngv mbuo taux jiex nzengc naaic, yie deix wuov daaih lov mingh lorz yie, yie daaih lov ganh daix nor, daaih gauh buatc mbuo zanc guanh. Oh my God, zoux jienv zuqc yietc jiex faaux, faaux maiv baeqc. Gorngv faaux naaic faaux deix wuov jauv, mbuo dorngc jauv yaac. Mangc yie jienv haaix jangx, haaix taux mbuo mv jangx mbuo yie jauv. Zoux muonc nzaac. Jangx nyei mbuo fanh ziu ni. Waiting for Tony to call. The last couple of times, my time, like, come here, but you can, like, maybe, kind of tired going on.